Tu t'es déjà demandé s'il t'était arrivé d'aimer trop fort? Tu sais, ce genre d'amour qui t'embarque, qui t'aspire et qui te ferait presque oublier qui tu étais avant cette relation? Aujourd'hui, on va parler des 5 erreurs qu'on fait quand on aime quelqu'un trop fort. Pas parce qu'on est faible, pas parce qu'on est naïf, mais parce qu'on aime avec intensité et parfois cette intensité nous fait perdre pied. La première erreur qu'on fait souvent quand on aime trop fort, c'est qu'on s'oublie pour l'autre. On se met en arrière-plan, on commence à dire oui à tout même quand on pense non, on met nos projets entre parenthèses, on repousse nos besoins, nos envies parce qu'on veut faire plaisir, mais surtout parce qu'on veut être aimé en retour. Par exemple, tu as prévu de reprendre le sport, mais comme il est fatigué le soir, tu préfères rester avec lui. Tu as trouvé un poste qui t'intéresse, mais tu ne postules pas parce que ça impliquerait un déménagement et lui veut pas bouger. Petit à petit, tu vas t'effacer, tu vas t'adapter, tu vas t'oublier et un jour tu vas te réveiller en te demandant mais je suis qui en dehors de cette relation? Si je peux te donner un conseil, reconnecte-toi à tes envies, prends un moment chaque semaine pour faire une activité rien que pour toi. Mets dans ton agenda des rendez-vous avec toi-même, rappelle-toi que tu es une personne entière même sans l'autre. La deuxième erreur qu'on fait souvent, c'est de confondre l'amour et la dépendance affective. Aimer fort, ce n'est pas de vivre dans la peur de perdre l'autre. Et pourtant, c'est ce qui arrive souvent. On devient indépendant sans s'en rendre compte. Chaque message qui tarde à arriver devient une angoisse. Chaque distance, chaque silence devient un doute. Par exemple, tu vois qu'il ou elle est en ligne, mais ne répond pas à tes messages. Tu rafraîchis la conversation tous les 2 minutes. Tu te dis, tu as sûrement dû faire quelque chose ou dire quelque chose. Tu aurais pu là ou le déranger. Mais à ce stade, ce n'est plus de l'amour, c'est de la survie émotionnelle. Tu peux renforcer ton estime personnelle. Liste tes qualités, ce que tu apportes dans une relation et fais des choses seules qui te rendent fier. Un projet, un hobby, un défi. Plus tu te sens capable sans l'autre, plus tu es libre de choisir l'amour et pas de le subir. La troisième erreur qu'on fait le plus souvent, c'est qu'on veut tout le temps des... Quand on aime fort, on a besoin d'être rassuré constamment. On attend des mots, des gestes, des attentions, des je t'aime à répétition, mais parfois, à force de demander des preuves, on fatigue l'autre et on s'épuise soi-même. Par exemple, tu lui demandes est-ce que tu m'aimes? Et il te répond oui, je te l'ai déjà dit. Mais toi, tu veux l'entendre encore parce que tu le ressens pas assez. Tu cherches des messages cachés dans ses regards, dans ses silences, tu commences à douter et tu vas commencer à interpréter tout et n'importe quoi. Parce qu'au fond, tu ne te sens jamais assez aimé. Apprends à te rassurer toi-même. Quand tu sens l'angoisse monter, respire, prends du temps, écris ce que tu ressens et rappelle-toi que l'amour ne se mesure pas à un texto, ne se résume pas à un texto. Et surtout, communique tes besoins sans reproche. Tu peux par exemple lui dire j'ai besoin de t'entendre dire que tu tiens à moi de temps en temps, c'est important pour moi. La quatrième erreur qu'on fait le plus souvent, c'est qu'on accepte des choses qu'on ne devrait pas tolérer. Et c'est l'erreur la plus dangereuse. Parce qu'on pense que l'amour peut tout réparer. Alors on accepte, on excuse, on minimise. Par exemple, il ou elle te parle mal, te rabaisse, mais tu te dis que c'est juste une mauvaise passe. Il ou elle oublie ton anniversaire, mais tu dis que c'est pas grave, c'est qu'il a sûrement dû avoir beaucoup de choses en tête. Tu tolères ses absences, ses silences, ses mots blessants, parce que tu te dis, s'il m'aime assez, il changera. Mais laisse-moi te dire que personne ne change pour qui que ce soit et c'est super malsain. Tu mérites d'être aimé dans le respect, pas dans la douleur. Pose-toi une règle simple. Est-ce que j'accepterais cela si c'était ma meilleure amie qui le vivait? Si la réponse est non, alors c'est non pour toi aussi. Mets des limites claires et souviens-toi qu'aimer, c'est aussi savoir dire stop. La cinquième erreur qu'on fait le plus souvent, c'est de faire l'autre notre monde. Tu mets toute ton énergie, tout ton temps, tout ton cœur dans cette personne et tu délaisses tout le reste. Tes amis, tes passions et parfois même ta famille et ta santé mentale. Par exemple, tu ne sors pas sans lui ou elle, tu refuses des invitations pour rester ensemble. Quand lui ou elle est là, tu vas bien, mais quand il ou elle s'éloigne, tu t'effondres. À partir de ce moment-là, tu as mis ton bonheur entre ses mains. Mais le risque, c'est que si cette personne s'en va, tu t'écroules avec. Et là, ton cœur devient le bateau dans Titanic. Reconnecte-toi à ta vie personnelle. Revois tes amis. Relance une passion oubliée. Planifie quelque chose que tu faisais avant cette relation. Ça peut t'aider. Même un petit rituel, que ce soit un café ou écouter de la musique. Avoir son propre monde rend la relation plus saine. Aimer fort, c'est magnifique. Mais aimer sainement, c'est encore plus beau. Tu as le droit d'aimer, mais tu as aussi le droit de poser des limites et de dire non. Tu as aussi le droit d'exister en dehors de cette relation. Et surtout, tu as le droit de t'aimer toi autant que tu l'aimes. Pose-toi cette question. Est-ce que je m'aime autant que je l'aime? Parce que l'amour, le vrai, ne devrait jamais te faire douter de ta propre valeur. Est-ce que tu t'es reconnu dans l'une de ces erreurs? Tu peux partager ton expérience en commentaire, ça peut aider d'autres personnes à se sentir moins seules. Si cette vidéo t'a parlé, n'hésite pas à t'abonner. Je partage chaque semaine des réflexions pour t'aider à aimer mieux sans t'oublier. Et sur ce, prends soin de toi et à bientôt pour une nouvelle vidéo.